بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Дерс кӏуам дызэджар мы дызыхыхьэнум дызэджэнум ехьэлӏа псалъэ гуэрхэр зэбгъэдэлъа ара фард, уаджиб, мустахьэб, мандуб, суннэ ахэр ара. Адэкӏэ абы къыкӏэлъыкӏуэу мы тхылъым дыхуемыжьэ ипэкӏэ мыхэр дауикӏи щыщ щӏэныгъэм, мы жытӏахэр, дызэджэхэр икӏи. Аращи, зэ зэ дыхыхьэнуӏэ жывмыӏэ. Атӏэ фыхыхьауэ къэфлъытэ. Апхуэдэу къомылъытэу щытмэ, зыри хэпхынукъым мыбы. Цӏыхум и щхьэ къыщигъэпцӏэж щыӏэт, мис апхуэдэу мыр къэсмэ, мыдрейм нэсмэ, зыщэрэ, модэ махуэр къэсмэ, жиӏэурэ, модэ ӏуэхур зэфӏэкӏмэ, жиӏэурэ, ауэдэ защӏэурэ йокӏуэкӏ. Ауэ иджыпсту дыдэ хузэфӏэкӏрэ, иджыпсту дыдэ ищӏэрэ, иджыпсту дыдэ хузэгъэщӏэнрэ, зэхихыр, мис ахэр зэхилъхьэу щытмэ, мис итӏанэ зыгуэр къыщехъулӏэну. Аращи, тхылъым къыщыкӏуэну щӏэныгъэлӏ, щӏэныгъэ инхэм ящыщ зыбжанэ и гугъу тщӏын хуей. Япэ итыр псомикӏи, дауикӏи, мыдей мэзхьэбым и имамыра. Хэт? Имам Абу Хьэнифэ. Абы теухуауэ фэри феджагъэн, куэди зэхэфхагъэн, ауэ ауэ сытми хъыбарыжьу щымыту, ауэ сытмикӏи зэхэлъхьауэ щымыту щӏэныгъэлӏхэм жаӏа тхылъ дзыхь зыхуэпщӏ хъунухэм итхэм щыщ зыгуэрхэр къэтхьынура мыбдежым дей кӏэщӏу. Зэреджэр езым Абу Хьэнифэ, яни Хьэнифэ и адэ жиӏэура, Хьэнифэр и пхъум и цӏэу щытауэ ара? И пхъум и цӏэм къытехъукӏыжауэращ а зэреджэу щытар икӏи. Ауэ къапщтэмэ, езым зэреджэ дыдэу щытар Ан-Нуӏман ибн Сабит, Сабит и къуэ Ан-Нуӏман. Ара абы и цӏэ дыдэу щытар. Хьэнэфий мэзхьэбым и лъабжьэр зыгъэтӏылъара, мэзхьэбым и имамыра. Къыщалъхуар Куфэ къалэра. Къыщыхъуари а къалэра. Япэу и гъащӏэм къриубыдэу щэн-щэхуэным хэту щытат ар. Щэн-щэхуэным хэту щыта, сату ӏуэху зэрихуэу щыта. Хьэрир ищэу щыта ша. Лӏо хьэрир? Лӏо шокыр. Дерс кӏуам жытӏат а. Амэнэ зыщыщ. Шылэ жытӏат. Шылэ. Шылэ ищым абы ауэдэу щыта. Абы и гъусэу икӏи щӏэныгъи зригъэгъуэтыну еджэу щытат. Ауэ иужькӏэ модрейр къигъэнапэри, а щэн-щэхуэныр сату ӏуэхур къигъэнапэри, еджэным, щӏэныгъэ зэгъэгъуэтыным, нэгъуэщӏхэри егъэджэжыным зритыпауэ щыта. Мис апхуэдэрэ имам, имам зыхужаӏэм хуэдэу хэӏэтыкӏауэ хъуащ икӏи щыт, икӏи щытынущ, Алыхьым жиӏэу щытмэ, апхуэдэу. Абу Хьэнифэ а имамышхуэр цӏыху цӏыкӏу, цӏыху цӏыкӏум Адэм и бынхэм щыщу нэхъ губзыгъэ дыдэ, нэхъ цӏыху ӏущ дыдэ, нэхъ гурыхуэ дыдэхэм ящыщу щытащ а щӏэныгъэлӏ. Губзыгъэ ӏейуэ щытащ ар. Псалъэмэ, и псалъэр къыпкърыхьу, пэж дыдэу уи фӏэщ ищӏыфу, итӏанэ жьакӏуэу, макъ дахэ иӏэу, и сурэткӏи, и теплъэкӏи дахэу, дахэуи зихуапэу, мис апхуэдэу щытащ ар. Абыхэм нэмыщӏ гьибадэт куэдрэ илэжь, нэмэз ищӏрейуэ, нэщӏ иӏыгърейуэ, тхьэшынагъэ куэду хэлъ цӏыху жумарт мис апхуэдэу щытащ. Абы и жумартагъэр хъыбар куэдым къыщыхощыж. Абыхэм ящыщ зы мис мыр Куфэ къалэ здэсам ирыригъэшти, жи, хьэпшып. Багдад иригъашэт. Хьэпшып гуэр щхьэхуэу ищӏауэ. Иригъашэти, а хьэпшыпымкӏэ нэгъуэщӏ хьэпшып къащэхути, Куфэм къашэжт. Мис абы къищӏа ахъшэр зэхуихьэсти, зэхуихьэсти, зытрыригъэхьати, итӏанэ щӏэныгъэлӏхэм, абы и зэманым щыӏа щӏэныгъэлӏхэм яритт. Яшхын щатӏэгъэн теухуауэ ар къахуищэхут, мыдрей къэнахэр яритыжти, фызэрыхуейуэ къэвгъэсэбэп, Алыхьым фӏэкӏа нэгъуэщӏми фӏыщӏэ хуэвмыщӏ, сэ си мылъкум зыри къыхэсхыу фэстаӏым, атӏэ сэ си гъуэгукӏэ ар фэ фыдей Алыхьым къигъэкӏуауэ аращ, жиӏэт. Сэлам. Езым и щӏалэ и къуэ Хьэммад, Хьэммад и цӏэу иӏащ. Тӏэ езыр езыгъэджами Хьэммад и цӏэу щыта абы, ара? Мис абы къыхэкӏыу фӏищыжа хъунт и къуэм икӏи Хьэммадкӏэ. Мис ар Къурӏэн езыгъаджэ гуэрым иритщ абыжми иригъаджэу Фатихьэ сурэр зригъэщӏа иужькӏэ кӏуэри дирхьэм щитху иритат. Дыжьын ахъшэу щитху иритат. Ар зэребгъэщӏам папщӏэщ. А зэманым зы дирхьэмкӏэ зы мэл къыпхуэщэхуу щытащ жаӏэ. Зы дирхьэмкӏэ зы мэл къыпхуэщэхуу щытащ жаӏэ. Арати, мо егъэджакӏуэм куэдыӏуэ къызэптащ, жери гъэщӏэгъуа, ауэдиз щхьэ къызэптащ, жери. Мыбы фӏэкӏа езмыгъэщӏауэ, модиз щхьэ къызэптащ, жери. Арати, имам Абу Хьэнифэ къэпсалъэри, сыт жиӏа? Абы езыхэм ауэдэ цӏыхухэм яхуэфащэ гуэр жиӏащ. Ар мащӏэу къызыщумыгъэхъу, уэттари мащӏ куэдкъым, атӏэ нэхъыбэжи диӏамэ, уэттынут, жери, а Къурӏэным пщӏэ хуэтщӏу, жери. Мыдкӏэ щӏэныгъэлӏхэм ящыщу а имамым теухуауэ жаӏахэм щыщ гуэр. Псалъэм папщӏэ, Мисхьэр ибн Кидам жери табиинхэм яужькӏэ къэкӏуэжа цӏыхухэм ящыщщ ар. Абыхэм зэреджэр атбау табиин жаӏэ. Мис абы жиӏэт. Аллахь Тэхьэлэмрэ езым и зэхуакумрэ Абу Хьэнифэ дэзыгъэувэу. Лӏо абы къикӏыр? А? А. Къывгурыӏуа абы къикӏыр? Аллахь Тэхьэлэмрэ езымрэ я зэхуакум Абу Хьэнифэ дэзыгъэувар щӏэшынэн щыӏэж и дин теухуауи хуэщӏэр ищӏащ. Къикӏыр къыпщӏэрэ абы? А? Апхэм щыгъу къыбгурыӏуэнкӏэ хъунщ а мушрикхэм жаӏэр зэманыжьым Алыхьым езым занщӏэу емылъэӏуу я зэхуакум зыгуэр къыдагъэувурэ, а? Абыкӏэ Алыхьым гъунэгъу зыхудощӏ жаӏэу яӏауэ щытащ. Къурӏэнми къыщокӏуэ. Ара абы къригъэкӏыр, абы къригъэкӏыр, яни, а имам Абу Хьэнифэ къигъэна щӏэныгъэм утету Алыхьым убгъэдэтмэ, Алыхьым ухуэлажьэмэ, Алыхьым жиӏэмэ, уэ ущӏэшынэн щыӏэжкъым, дзыхь пщӏыуэ утет хъунущ абы жиӏэу ара. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, ар имам, щӏэныгъэлӏ, и акъидэкӏи, нэгъуэщӏкӏи удэплъей хъуну, уедаӏуэ хъуну апхуэдэ цӏыху зэрыжаӏэу щӏэныгъэлӏым дэплъеяр шынагъуэншэу къемэт махуэм екӏуэлӏэжынущ жаӏэ. Адэкӏэ езым иригъэджэжахэм щыщу а щӏэныгъэлӏыр, щӏэныгъэшхуэу щыта, щӏэныгъэлӏышхуэу щыта Абу Юсуф жиӏауэ щыӏэт, хьэдисхэр Абу Хьэнифэ хуэдэу фӏыуэ дахэу зэпкърызыхыф цӏыху слъэгъуакъым, жери. Абу Хьэнифэ хуэдэу хьэдисхэр зэпкърызыхыф слъэгъуакъым, жери. Мыдкӏэ дыкъеӏэбыхмэ, имам Аш-Шафии, абы и псалъэу щыӏэ икӏи цӏэрыӏуэщ ар. Цӏыхухэр псори жи. Мыдэ цӏыхум къригъэкӏыу дауикӏи щӏэныгъэлӏхэрэ фикъхэм теухуауэ Абу Хьэнифэ хуэныкъуэхэщ. Абу Хьэнифэ хуэныкъуэщ. А езы Шафии дыдэм жеӏэ, сэ Малик ибн Анас Сеупщӏат, абы деж щеджат ар, Шафиӏи. Сеупщӏат, Абу Хьэнифэ плъэгъуа, ухуэза, убгъэдэса, упсэлъа? Жысӏэри сеупщӏати, нтӏэ, нтӏэ жиӏащ, сыхуэза. Сэ зылӏ слъэгъуащи, а лӏым дежым деж щыт пкъор щытын, мывэ пкъор, мывэм къыхэщӏыкӏа пкъоуэ щытыр дыщэм къыхэщӏыкӏащ жиӏэмэ, икӏи апхуэдэу къыпщигъэхъуфынущ. Мыр дыщэм къыхэщӏыкӏащ жиӏэу, уэ уи нэкӏэ мывэу плъагъу щхьэкӏэ дыщэу къыпщигъэхъуфынущ, апхуэдизрэ дахэу псалъэти. Къыщалъхуар Куфэ къалэ жытӏара, илъэс бжыгъэкӏэ ищӏ гъэм дунейм щехыжар щэрэ тхущӏ, щэрэ тхущӏанэ илъэсрэ. Урысыбзэ дауд уахэр. А? Урысыбзэ. А? Урысуэ. طيب. А илъэс дыдэрат имам Шафиӏи щалъхуауэ щытар. طيب, етӏуанэу дэ зи цӏэ жытӏэнур Абу Юсуф. Абу Юсуф. Юсуф и адэ жиӏэурэ, а? И къуэм Юсуф и цӏэр. Абы къадыхэм я къадыж хужаӏэу щытар. Къадыхэм я къадыж. Ани къады нэхъыщхьэ жиӏэу. Езым и цӏэ дыдэр Якъуб. Якъуб. Якъуб жиӏэу бегъымбар щыӏа. Абы и къуэм сыт? А? Юсуф. Юсуф. Юсуф и цӏэу щытащ. Мис абы ещхьщ. А? طيب, и адэм и цӏэр Ибрахим. Езыхэр лъэпкъкӏэ ансархэм дей ягъэзэж, яхохьэж абы. طيب, Куфэ къалэм щалъхуащ. Абу Хьэнифэ и дей щеджащ. Абы щеджам и мызакъуэу илъэс тӏощӏрэ бгъукӏэ къыкӏэрымыкӏыу кӏэрысащ. Илъэс тӏощӏрэ бгъукӏэ. Имам Абу Хьэнифэ иригъэджахэм и тилмизхэм я нэхъ ин дыдэр ара, япэ итри ара. Фикъхымкӏэ, хьэдисымкӏэ, тэфсирымкӏэ, сирэхэмкӏэ, сирэмкӏэ. Итӏанэ хьэрыпхэм я махуэхэмкӏэ, жаӏэ, тхыдэхэмкӏэ, тхыдэм теухуауэ имаму щытащ ар. Итӏанэ егъэлеяуэ гурыхуэт. Яни фӏыуэ зригъэщӏэфу ауэдэ зэфӏэкӏ иӏэт Алыхьым къритауэ. Зы модэ зыщысу жи. Хьэдисхэр къэзыӏуэтэжахэр и гъусэу, езы хьэдисри щӏыгъужу, ауэдэу хьэдис тхущӏ, хыщӏ зэуэ зригъащӏэт зызэхихым. Итӏанэ жиӏэжт, мыбы мыр мыр къиӏуэтэжа модэ хьэдис жиӏэу хьэдисми щымыӏэу ауэдэ къэпсу жиӏэжт. Зэрыжаӏэмкӏэ мы Абу Юсуф Абу Хьэнифэ хуэдэ къэпсу муджтэхид, муджтэхиду щыта, ауэ муджтэхид зыхедтэ, муджтэхиду мэзхьэбым и кӏуэцӏым ит, муджтэхиду езым и закъуэ жаӏэу. Мырикӏэ езым и закъуэу щытыфыну мис апхуэдэ муджтэхиду щытащ жаӏэ, ауэ и ӏустазым езыгъэджам а къыхуищӏар, ауэдизэ зэрыригъэджар щымыгъупщэу абы и цӏэр къыхигъэщрейуэ щытащ жаӏэ. Япэ дыдэ Хьэнэфи мэзхьэбымкӏэ тхылъ зытхар ара. Щӏэныгъэр икӏи дунейм абы и мэзхьэбым тету тезыугуэшар ара. Усулул фикъх жери щыӏэ щӏэныгъэ гуэр. Фикъхым и лъабжьэ жери. Мис абы теухуауэ япэ дыдэ тхылъ зыгъэтӏылъар ара. А? Хэти Шафиӏи жаӏэ. Ауэ Шафиӏи ипэ къитыж жаӏэ Абу Юсуф. Абу Хьэнифэ дунейм ехыжа иужькӏэ абы и дерс тыпӏэм япэщӏыкӏэ Зуфэр а щӏэныгъэлӏыр иса, Зуфэр иужькӏэ Абу Юсуф и пӏэм иува. Итӏанэ иригъаджэхэм теухуауэ куэду шыӏэныгъэшхуэ хэлъу щыта. Ипэми зэрыжытӏауэ. Къадыхэм я къадыж хужаӏэу апхуэдэу щыта. Езым и зэманым щыӏа хъалифэхэу Аль-Махди, Аль-Хади, Ар-Рашид щы. А щым я зэманым Багдад, дэ Багдад абы я зэманым муслъымэн псом я къалащхьэу щытат а къэрал псом икӏи я нэхъыщхьэу щытар. Муслъымэнхэм я ӏуэхуу нэхъ ищхьэ дыдэ щынэса хужыпӏэну апхуэдэу щыта а зэманым. Мис абы щыгъуэ а зэман кӏыхьым къриубыдэу къадыуэ щыта а щӏэныгъэлӏыр. Тхылъ итхахэм щыщу я цӏэхэр жытӏэнщи Аль-Аthар жери щыӏэщ. Мыкӏэ Аль-Аузаи рэд хуищӏу. Рэдыр зэхэфха псалъэ? Зэхэфхауэ щытын хуей. Лӏо рэдым къикӏыр? Дэ Аузаи тхылъ куэд итхати, абы пэув пэкӏуу итхыжауэ щыта. Мыкӏэ Абу Хьэнифэрэ адрей щӏэныгъэлӏу Абдуррахьман ибн Аби Лейлэ жери щыӏэ, абырэ зэрызэтемыхуэу щытар жери абы теухуауэ тхылъ иӏэ. Аль-Харадж жери тхылъ иӏэ. Лӏо Аль-Хараджым къикӏыр? А? Зэхэфха? Хараджыр муслъымэн къэралым чристэн журт исхэм зимми хужаӏэт ар, ахьлу зиммэ. Мис абыхэм я щӏым къытрахам щыщу муслъымэн къэралым щыщ ират мылъкурат, абы щыщ ӏыхьэу иратра. Тайиб, ар щӏитхатэр Рашид хъалифэм хуитхауэ щытауэрат, мылъкур мис моуэдэ зэрызэхэлъынур жиӏэу, мис а бейтул-малыр зэрызэхэтынур моуэдэщ жери итхауэ щыта. Икӏи а тхылъым и пэублэ къудейм укъеджэу щытмэ, къыбгуроӏуэ а щӏэныгъэлӏым щӏэныгъэшхуэ бгъэдэлъу зэрыщытар, акъылышхуи бгъэдэлъу зэрыщытар, дини тхьэшынагъи хэлъу зэрыщытар. Абы и хъыбархэм щыщу зы закъуэ къэтхьынщи, зыгуэрым къэхъуат, жи, абы и дей къадытэӏэ-тӏэ, абы и зэманым щыӏа Харун ар-Рашид хъалифэмрэ нэгъуэщӏ чристэн гуэррэ зэдауэу, яни суд ӏуэху хъуауэ абы кърахьэлӏащ. Ауэ зи ӏуэху къикӏар чристэнра. Абы тетуи чристэным и ӏуэху и ӏуэху къикӏыу унафэ ищӏри зэбгрыкӏыжа. Иужькӏэ зэман дэкӏауэ сымаджэ хьэлъэ хъуауэ телъу Абу Юсуф моду жиӏауэ къаӏуэтэж: Я Алыхь, сэ мы ӏуэхур си пщэм къызэрыдалъхьэрэ къады ӏуэхур жиӏэурэ цӏыхуитӏ зэдауэу си дей къэкӏуауэ, уеблэмэ сигу къудейкӏэ зы лъэныкъуэм и дейкӏэ себаӏым. А? Ди ӏуэхур нэхъ къикӏарэт жысӏэу, апхуэдэ сигу къэкӏаӏым. Закъуэ фӏэкӏащ. Мис а чристэнымрэ хъалифэ ар-Рашидрэ си дей къыщыкӏуам си гур хъалифэм и дейкӏэ кӏуащ, и ӏуэхуу къикӏамращ. Ауэ утыкум илъ дэлилхэм теухуауэ чристэнырат зи ӏуэхуу къикӏри, абы и ӏуэхуу къикӏыу зэхэзгъэкӏащ. Я Алыхь, ар къысхуэгъэгъу, жери и нэпсыр къежэхащ. Щӏелъэӏур сыт? Щӏелъэӏур а и гум къэкӏа къудейра. Тайиб. Къыщалъхуар Куфэ къалэм къыщалъхуа щэрэ епщыкӏущанэ гъэм, хьиджрэмкӏэ. Дунейм щехыжар Багдад къалэра илъэс бжыгъэкӏэ щэрэ ищӏрэ тӏу. Дапщэ ар? А? Дэ удэ адыгэ ухъуа щыщысын. Тайиб. Узэпшыну адыгэбзэр бгупщӏэну етагъуэ. Ещанэу Мухьэммэд ибн Аль-Хьэсэн. Аль-Хьэсэн и къуэ Мухьэммэд. Аш-Шейбан жаӏэ, Шейбан лъэпкъым щыщ. И адэр Димэшкъ. Дэнэ Димэшкъ? Дэ абы пэгъунэгъуу къуажэ гуэрым дэсу щыта. Иужькӏэ Ирак къэӏэпхъуэри, Уасит къалэм дэсу. Пщӏэрэ Уасит зэхэфха? Дэнэ зэхэфха? Ибн Таймие и тхылъ щитха. Зэджар ара? Уаситӏие. طيب, мис абы дэсу абдежым дей Мухьэммэд дунейм къытехьа. Ауэ къыщыхъуар, къыщытэджар Куфэ къалэра. Мыкӏэ хьэдис теухуауэ хьэдис жаӏэу къаӏуэтэжу Абу Хьэнифэ и дей, Малик и дей, Аль-Аузаи и дей, Суфян ас-Саури и дей, Абу Юсуф нетӏэ зи гугъу тщӏам и дей, абыхэм и дей щеджа. Езы дыдэми хьэдис къиӏуэтэжу апхуэдэу къыхохуэ а силсилэхэм. Абу Хьэнифэ и гъусар мырикӏи. Дунейм ехыжыхукӏэ, ауэ куэдрэ и гъусар, абы щытмэ мынэхъ щӏалэ. Фикъхыр къыбгъэдихащ. Абу Хьэнифэ дунейм ехыжа иужькӏэ абы иригъэджа Абу Юсуф и дей щеджэжащ куэдрэ. Мухьэммэд ибн аль-Хьэсэн и адэр дунейм щехыжам дирхьэму 1020 къыхуигъэнауэ щытащ, 1020. Дапщэ ар? Нтӏэ. Дирхьэмым дауэдиз хъуми жытӏа нетӏэ, ара? Куэд мэхъу, ара? Абы щыщу жи, 8,000 бзэм тригъэкӏуэдащ, бзэ зригъэщӏэну. Ани абы теухуауэ тхылъ зригъэгъуэтми, къекӏухьми, нэгъуэщӏми сытмикӏи. Мыдрей пщыкӏутхур хьэдисымрэ фикъхымрэ тригъэкӏуэдащ, абы еджэным теухуауэ. Данэм хуэдэу жиӏэу щытащ, и унагъуэм исхэм яжриӏэщ. Дуней ӏуэху теухуауэ зы цӏыху къызбгъэдэмыхьэ жиӏэт, къызэмылъэӏу. Ауэдэ гуэркӏэ къызбгъэдыхьэмэ, си гур зэтывоху жиӏэт, си щхьэр зэтывоху. Нэгъуэщӏыпӏэкӏэ сыгупсысэн хуей мэхъу. Атӏэ зыгуэр фыхуейуэ щытмэ, си уэчылым фыбгъэдыхьи къеӏыфх жиӏэт. Уэчылым дауэ къикӏрэ? А? А? Тэмэм. Уэчылыр дэ цӏыхум и пӏэкӏэ зыгуэр зыщӏэра? А? Нтӏэ, мис апхуэдэу иӏэт цӏыху и ӏуэхухэр зэригъакӏуэу. Мис абы бгъэдыхьэ, сэ къызбгъэдэмыхьэ жиӏэт. Ауэдэ сщӏымэ, си гу нэхъ къызэтонэ жиӏэт, си гупсысэри нэхъ къызэтонэ, щӏэныгъэм нэхъ етауэ жери. Абу Юсуф теухуауэ зэрыжытӏам хуэдэ къабзэу мырикӏи а иджтихьад теухуауэ муджтэхьид мутлакъ жаӏэ. Яни нэгъуэщӏ имамым и лъабжьэм щӏэтын хуэмейуэ, мис апхуэдэу абы нэсауэ хуагъэфащэ. Ауэ итӏанэкӏи Абу Хьэнифэ и фӏыщӏэр имыгъэкӏуэду ауэдэу щыта. طيب, мыкӏэ щӏэныгъэлӏхэм жаӏахэм щыщу Аз-Захаби фощӏэра? Абы жиӏауэ щыӏэщ Мухьэммэд ибн Хьэсэн и зэманым и факъихыу щытащ, жери, яни фикъхымкӏэ имаму щыта. Итӏанэ цӏыху губзыгъэу, цӏыху ӏущу щытащ, жери. Абы къинэмыщӏауэ Мухьэммэд ибн Хьэсэн Къурӏэным теухуауэ фӏы дыдэу ищӏэу щыта жаӏэ, Къурӏэным къикӏ зыщӏэр. Фикъхымкӏи цӏыхухэм я имаму щыта, хьэрыпыбзэми фӏыуэ хищӏыкӏыу щыта, уеблэмэ имам Шафии жиӏауэ щыӏэ. Мухьэммэд ибн Хьэсэн и дей махъшэм тез хъун щӏэныгъэ къисхащ, жери. Махъшэм тез хъун щӏэныгъэ къисхащ, жери. Мыри жиӏэт, Мухьэммэд ибн Хьэсэн нэхъ цӏыху ӏущ, нэхъ цӏыху губзыгъэ слъэгъуакъым, жиӏэт. Икӏи цӏыху пшэр пэтрэ, абырэ нэхъ цӏыху псэ псынщӏэ срихьэлӏакъым, жиӏэт. Пшэр пэтрэ итӏанэкӏи цӏыху псынщӏэу, мыхьэлъэу, губзыгъэу, ауэдэу щытащ. Абы дауэ къикӏыр? Щэм и гъусэу акъылри мэкӏуэд жаӏэ, ауэ псом я дейкъым, ауэ нэхъыбэм я дей. Модэу жиӏэт абы, сыхуеймэ, жи, модэу схужыӏэнущ абы теухуауэ Мухьэммэд ибн Хьэсэн и бзэкӏэ Къурӏэныр къехащ жыпӏэ хъунущ. Ауэдизкӏэ Жьакӏуэу, къабзэу псалъэу щытат и хьэрыпыбзэкӏэ. Yani ар зэрыпсалъэ бзэмкӏэ Къурӏэныр къехащ, пхужыӏэнущ жиӏэт. طيب. Къадыуэ щытат мыр икӏи. Ар-Ракъкъэ къалэм къадыуэ щылэжьа тхылъ куэди итха, уеблэмэ Хьэнэфий мэзхьэбым тхылъ яӏэхэр нэхъыбэ дыдэу фикъхыр къызытрахыжари абы къигъэна тхылъхэрат. И тхылъхэм щыщу Аль-Джамиу аль-Кабир, Аль-Джамиу ас-Сагъир, Аль-Аҫар, Ас-Сияр аль-Кабир, Ас-Сияр ас-Сагъир, итӏанэ Аль-Муаттӏа. Мис Малик ибн Анас иӏэ тхылъ Муаттӏа жиӏэу. Мис абы и дей кӏуэри, ар зэхихри езыми къиӏуэтэжауэ щыӏэщ. Мухьэммэд и Муаттӏа жари. Малик ейра, ауэ Мухьэммэд къиӏуэтэжа Муаттӏа жари. Нэгъуэщӏ тхылъхэри иӏэщ. Дунейм щехыжар щалъхуащ да? Даӏэ? Щалъхуар щэрэ щэщӏрэ зы. Дунейм щехыжар щэрэ ищӏрэ бгъу. Тэмэм. Гурыӏуэгъуэ, иджыри къэс щыта? Дапщэ хъуа имамхэр? Тӏу, щы. Дунейм щехыжар щэрэ ищӏрэ бгъурэ. Адэкӏэ еплӏанэу ди цӏэ къыхэхуэнухэм щыщ дыщеджэкӏэ Зуфэр ибн аль-Хузейл, Зуфэр. Зуфэр Куфэ дэсу щытакъым, атӏэ Асбахан, Асбахан жытӏэу а Иран сытхэм я щӏыналъэхэм апхуэдэкӏэ еджэу щыта. Абы къыщалъхуа, иужькӏэ Куфэ къэкӏуа. Куфэ къакӏуэри мэжджытым къыщӏыхьэ зэрыжыми дэ япэм щыгъуэ мэжджытым гуп-гупурэ зэхэту щыта. Хэт хьэдис иджу, хэт фикъх иджу, хэт бзэр иджу, хэт акъидэр иджу. Мис абыхэм яхэплъэри Абу Хьэнифэ фикъх иригъаджэу щысти, ар нэхъ къыхихри, абы яхэтӏысхьэри, абы деж щеджауэ щыта. Икӏи илъэс тӏощӏым щӏигъукӏэ Абу Хьэнифэ бгъэдэсауэ къаӏуэтэж. Мис апхуэдэурэ Абу Хьэнифэ иригъэджахэм я нэхъ ин дыдэхэм щыщ хъуа. Икӏи а къиясым теухуауэ фощӏэр, а къиясыр, къиясым теухуауэ нэхъ нэхъ гуащӏэу жытӏэн, нэхъыфӏу, нэхъ дахэу зыщӏу щытар, къэзыгъэсэбэпу щытар Зуфэр жаӏэ. Зуфэр, уеблэмэ щапхъэ зыгуэр къыщахьым и дей, Зуфэр нэхърэ нэхъыфӏу къияс ещӏри мыбы жаӏэ. Зыгуэрым теухуауэ зыгуэр щыжаӏэм и дей. Щапхъэу къахьу хъуа мис апхуэдэу. Езы Абу Хьэнифи къигъэлъапӏэу, пщӏэ къыхуищӏу жиӏэу щытащ, си езгъаджэхэм къиясым теухуауэ мыбы хуэдэу хэзыщӏыкӏ яхэткъым жиӏэу щыта. Тэмэм. Мыр икӏи а адрей имамхэм теухуауэ жытӏа жытӏам хуэдэ къэс щытыну мыбдежым дей. Хэт жытӏа? Муджтахьид. Муджтахьид мутлакъ хужыпӏэ хъунущ жаӏэу щыта. Мыдкӏэ акъыл бгъэдэлъу, дин хэлъу, къыгурыӏуэу фӏыуэ, тхьэшынагъэ хэлъу, мис апхуэдэу дунейм тета, Абу Хьэнифэ дунейм щехыжам и пэ здригъаджэм дей тӏысар мыращ щытатэкъэ? Мыра абы иужькӏэ хэт итӏанэ? Абу Юсуф. Ахэм иужькӏэ Мухьэммэд ибн аль-Хьэсэн. Дауэ дэ зэрыкӏэлъыкӏуэр иджы? Абу Хьэнифэ итӏанэ Зуфэр, Абу Юсуф, итӏанэ Абу Юсуф, итӏанэ Мухьэммэд ибн аль-Хьэсэн. Мы Зуфэр и къуэшыр Басрэ дэстэ, езыр дэнэ здэстэ? Куфэм. Басрэ дэсу абы и къуэшыр дунейм ехыжати, абы кӏуэн хуей хъуа. Дунейм ехыжат и къуэшри. Ауэ здэкӏуам къыдамыгъэкӏыжу яубыдащ. Дегъаджэ жари. Мыбдежым дей дыщегъаджэ жари, дагъэкӏыжа. Абы уигу къэкӏыжыр нэгъуэщӏ щӏэныгъэлӏ гуэрым мис апхуэдэу щӏыпӏэ кӏуауэ яхэта, яхэса, тӏэкӏуи иригъэджати, къыдагъэкӏыжын ядэтэкъым. Арати, хьэуэ, сымыкӏуэжу хъунукъым, нэгъуэщӏ хъунукъым, жари. Апхуэдэу щытригъэчыныхьым, нтӏэ, зыгуэр къыхуэдгупсысынщ ар езыхьэр зыхуэсри абы дэсхэр къедгъэшэнщи, жаӏащ. Си ӏуэхущ ар абы щӏыпӏэ кӏуэжым, жари, кърагъашэри къыданаш ар. طيب. Къыданэри сытми абдежым дей абы дэсхэри щеджэ щӏадзащ фикъхым теухуауэ. Нтӏэ, абы дэсхэр Абу Хьэнифэ теухуауэ зыгуэрхэр зэхахат абы. Псалъэмакъ гуэрхэр къекӏуэкӏти, фӏы ягу илътэкъым сытми икӏи. Мис ар, мис апхуэдэу иригъаджэурэ, иригъаджэурэ фӏыуэ къалъагъу езыр икӏи, ар зригъэджахэри, абы иригъэщӏахэри къезыгъэщӏэжар, абы езыгъэсэжар Абу Хьэнифэщ. Яжриӏэурэ мис апхуэдэурэ фӏыуэ къалъагъущ абыхэми, Абу Хьэнифэ и мэзхьэбри къалъагъури, абы икӏи а мэзхьэбыр щаджу хъуащ. Мыкӏэ Аль-Аузаи теухуауэ фщӏэжа хъыбар бжесӏэжауэ щыта. А? Ибн Мубарак абы декӏуауэ шхыдэу зэхихащ Аль-Аузаи. Абу Хьэнифэ теухуауэ мыуэду Ирак лъэныкъуэмкӏэ бидгьэ зылэжь гуэр къежьауэ зэхэтхащ, жери. Ауэ къыздикӏамкӏэ, жери Ибн Мубарак къыжриӏэу. Ар щызэхэсхым си гум щӏыхьэри, сыкъэкӏуэжри, Абу Хьэнифэ итхахэм щыщ зыкъом зэхуэсхьэсри схьыри, абы еджэт жысӏэри, езгъаджэри, азэн къэджати, икъамэ къахьыхукӏэ щытащ абы еджэу, игу ирихьауэ. Иужькӏэ нэмэз ищӏыр аргуэру пищэжри, нигъэсыжащ. Иужькӏэ жиӏащ, мы зытхар япэ къэсым хуэтхынум жиӏащ. Мы зытхар имамышхуэщ, жиӏащ. Абы иужькӏэ жриӏащ Ибн Мубарак, мы зытхар мыращ, жиӏащ. Итӏанэ и псалъэр къищтэжащ. Сэ нэгъуэщӏу си гугъэт а лӏым теухуауэ нэгъуэщӏу зэхэтхат, ауэ нэгъуэщӏу къыщӏидзыжащ, жери. Иужькӏэ езыхэр зэхуэзэж зэрыжиӏэми, Мэккэ деж зэхуэзэжри, нэхъри нэхъ зэрыцӏыхури зэрылъагъужауэ щыта. Тэмэм. Дунейм щехыжам мы Зуфэр кӏуэ и псэм еджэу Абу Юсуф щӏыхьати, жи. Абу Юсуф нэгъуэщӏ гуэрхэм и гъусэу щӏыхьати, зыгуэркӏэ уэсят къэщӏ. Жари жращ, уэсят къэщӏ жам. Дауэ къэсщӏыну жиӏащ, мис сиӏэр мыбдеж щӏэлъ хьэпшыпыращи, щхьэгъусэм ейщ жиӏащ, жиӏа, абы и хьэпшып. Мокӏэ дирхьэм минищ щыӏэщи, ар си къуэшым и къуэм ейщ жиӏащ, сэ зыми и щӏыхуэ стелъым, си щӏыхуи зыми телъым, жери. Нэгъуэщӏ зыри щыӏэкъым. Си хьисап сыщащӏыжын, зэщэ зыгуэр къыщызэупщӏыжын си ужь къизнаӏым, жиӏэу. Иужькӏэ дунейм ехыжа иужькӏэ унэм щӏэлъыр къалъытэри, жи, къабжри, дирхьэмищ нэхъыбэ хъуаӏым и уасэ. Къыщалъхуар щэрэ епщӏанэ гъэра, дунейм щехыжар щэрэ тхущӏрэ еянэ гъэра. Тэмэм. Нэгъуэщӏу зи цӏэ къыхэхуэнухэм щыщ щӏэныгъэлӏхэм щыщу Аль-Хьэсэн ибн Зияд Аль-Луӏлуӏи жаӏэ. Нэгъуэщӏу Аль-Хьэсэн Аль-Луӏлуӏи. Ари Куфэм щыщу щыта, къадыуэ щыта, фикъхым фӏыуэ хищӏыкӏыу щыта, Абу Хьэнифэ иригъэджахэм щыщ, имамхэм щыщ. Абу Хьэнифэ дунейм ехыжа иужькӏэ Зуфэр, Абу Юсуф сымэ я дей щеджэжа хьэдис куэд итхыу щыта, хьэдис нэхъ елӏалӏэу щыта. Жиӏэкӏэ илъэс плӏыщӏ хъуауэ зы жэщ нэху сыкъекӏакъым, си пащхьэм уэздыгъэ имыту, жери. А? Абы къикӏыр сыт? Ани еджэу щысурат, жэщ еджэу щысурат. Итӏанэ цӏыху гурыхуу, цӏыху набдзэгубдзаплъ, дин хэлъу, тхьэшынагъэ хэлъу, суннэр фӏэфӏу, абы тету, дауду щытащ. Ар зылъэгъуахэм щыщу Ахьмэд аль-Хьарис жери абы жиӏэт. Хьэл-щэн нэхъ дахэ зыхэлъ слъэгъуакъым, жиӏэт абы хуэдэ. Икӏи цӏыху хэтыкӏэ теухуауэ нэхъ цӏыху тынш уи къэлъыхъуэнт. Езым и пщылӏ хуэдэу иӏэ цӏыхухэр езым щитӏагъэ дыдэм хуэдэ ахэми щаригъэтӏагъэт. Суннэм тет. Суннэм къыхощт апхуэдэр. Итӏанэ емызэшу еджэным, цӏыхухэр иригъэджэным зэби елэжьу щыта. Унэӏут хъыджэбз цӏыкӏу гуэр иӏэти, жи, езыр шхэну щытӏысам и дей, е андез къыщищтэхэм и дей, ар дыдэхэм и дейти, ар игъэтӏысти, къригъаджэт, къеджэ жиӏэт, сышхэхукӏэ къысхуеджэ. Иджыпсту схущӏыхьами, а зэманыр къриубыдэу къысхуеджэ, жери къригъаджэт. Ари игъэкӏуэдтэкъым. Жаӏэу щыта ар щӏэныгъэлӏ гуэрым жиӏауэ щыӏэ, нэхъ хьэлъэ дыдэу, нэхъ зэман нэхъ хьэлъэ дыдэу къысщыхъур сыщышхэ зэманыращ, жери. Абдежым дей зэманыр зэрыкӏуэдым папщӏэ, ауэ ауэ умышхыу хъунукъым. Ауэ дэ дауэдэт зэрыщытыр? Дэ дыщышхэным нэхъыфӏу тлъагъу зэман щыӏэ си гугъэм, а? طيب, зэгуэрым жи. Зэгуэрым упщӏэ къритащ абы. Упщӏэ къритри, жэуап иритащ, ауэ щӏэкӏыжа иужькӏэ егупсысыжри щыуауэ къыщӏидзащ. А упщӏэр теухуауэ. Арати жи. Ищӏэнур имыщӏэу тӏэкӏу утыкум къина. Абы къыхэкӏыу зы цӏыху ахъшэ иритри жи, кӏуэж, кӏуэ дэкӏи, бэзэрхэм, цӏыху зэхуэсыпӏэхэм щыкӏий, яхэкӏий жи цӏыхухэм. Мыпхуэдэу модэ махуэм, модэ упщӏэкӏэ Аль-Хьэсэн ибн Зияд зыгуэр къеупщӏащи, абы теухуауэ щыуащи, къэкӏуэжыну, си дей къекӏуэлӏэжыну схужеӏэ, жиӏэу. Мис апхуэдэу и цӏэри къыхигъэщу, зэрыщыуари къыхигъэщу, цӏыхухэм яхигъэкӏийуэ дигъэтащ. Мис апхуэдэу махуэ бжыгъэ дэкӏри, итӏанэ сытми къагъуэтыжри, къекӏуалӏэри, пэжыр жриӏэри иутӏыпщыжащ. Ар щапхъэ ин, щапхъэ лъагэхэм щыщт. Дунейм щехыжар щэрэ бгъущӏрэ хьэуэ, щитӏрэ еплӏанэ гъэрэ, щитӏрэ ебланэ гъэрэ къыщалъхуащ да. Къыщалъхуар щэрэ епщыкӏуханэ гъэ. طيب. Мыр икӏи къады къадыуэ ягъэувауэ щыта, ауэ иужькӏэ слэжьыфынукъым, жери икӏи къыӏукӏыжауэ щыта. Тэмэм, дапщэ хъуа? Тху хъуа? Абу Хьэнифэ, итӏанэ хэт? Зуфэр. Абу Юсуф. Мухьэммэд ибн Аль-Хьэсэн. Итӏанэ? Аль-Хьэсэн ибн Зияд. Зуфэр ибн Хузейл, Аль-Хьэсэн ибн Зияд. Мис ахэр нэхъыбэу зи цӏэ къыхэщыр, нэгъуэщӏ куэди щыӏэщ абы, ауэ фикъхым теухуауэ ахэр нэхъ къыхощ. Мыдкӏэ зи гугъу тщӏынур Алыхьым жиӏэмэ, мы зы тхылъ зэджэнум тхылъ къэтщтам, мы зытхар, щӏитхар, и щхьэусыгъуэр, ахэр ди гугъу тщӏыну. Тэмэм. Пщӏэ фиӏэ зыгуэр? А? Хьэмэрэ? Дымыщӏэ гуэр къыджеӏэ. Жыпӏэу? Иджыри къэс пщӏэрэ жыпӏар иджы? Дымыщӏэм хыхьэ жыпӏэу? Сыт щраджэ хьэмэрэ? Ирикъун зэманыр. Шеигъуэ къэса? Уэ дыноупщӏынукъым, зат. Къыщыжыным дей. طيب. Еханэу. Еханэу жытӏэр а имамхэм я гъусэурэ щӏэныгъэлӏ мыри дауикӏи икӏи имамкӏэ уеджэ хъуну, ауэ абыхэм хуэдэ. Тхылъ зэджэнур зейрэ. Тхылъым зэреджэр Ан-Нукъая. Нукъая. Дэ, Ан-Нукъая. Зытхам и цӏэр къызэрацӏыхур жытынщи, ари ирикъунщ. Садру ш-Шариа жаӏэ. Садр аш-Шариа. Ар мо Бухара, Бухара щӏыпӏэхэм щыщ щыта. И адэшхуэри, и адэри икӏи щӏэныгъэлӏышхуэу щыта. Аш-Шариа, Аш-Шариа. Садру ш-Шариа. Э? Аращ фикъхым, хьэдисхэм, нэгъуэщӏхэм куэду хищӏыкӏыу щыта. Усулул фикъ жыхуэсӏа щӏэныгъэм теухуауэ тхылъ хьэлэмэт итхауэ щыӏэщ ар иджы иджыри къэс зэӏэпахыу кърахьэкӏ. Иджы а тхылъыр ар зэпкърихыжауэ нэгъуэщӏ гуэрым ара дэгъапщэу щытмэ нэхъ дытетынур. Мобы лъабжьэр игъэтӏылъа, ар зэпкърихыжауэ а тхылъым зэреджэр Фэтхь Баб аль-Иная. Фэтхь Баб аль-Иная. Зытхар Нуруддин Алий ибн Султан Аль-Харави. Аль-Къари. Зэхэфха? Аль-Къари жаӏэу. Нтӏэ. Цӏэрыӏуэщ ар, ара зэпкърызыхыжа. Аль-Къари жиӏэу щытмэ сыт къикӏыр? Аль-Къари жиӏэм сыт къикӏыр? Къэраӏэ жиӏэм сыт къикӏыр? Икъра жиӏэм сыт къикӏыр? А? Зыгуэр жыпӏэ хъуну ар? Еджэнра? А? Къари жиӏэмэ еджакӏуэ жиӏэура? Ауэ нэхъыбэу абдеж сыт кърах? Къурӏэным и еджэкӏэмкӏэ ӏэзэ жиӏэура? Нэ Къурӏэным еджэкӏэ ӏэджи иӏэ, блы иӏэра? Уеблэмэ пщӏы иӏэщ, зы ища. Мис абыкӏэ ӏимаму щытащ, цӏэрыӏуэу щӏэныгъэлӏу. Щӏэныгъэшхуэ бгъэдэлъу щыта. Фикъхымкӏи, хьэдисымкӏи, хьэдисымкӏэ тхылъ хьэлэмэт иӏэщ абы хьэдисхэр зэпкърихыжу. Миркъатул Мафатихьхэри. Тӏэйб. Езыр Хъурасан, ар иджы Иран лъэныкъуэмкӏэ, абыкӏэ къыщалъхуа. Ауэ иужькӏэ абы щеджа, абдей къыщыхъуа иужькӏэ Мэккэ къэӏэпхъуэри, Мэккэ дэса, Мэккэ дэса щӏэныгъэлӏхэми я дей щеджа. Сытмикӏи хьэрыпхэми, мыхьэрыпхэми я дей щеджа. Езы хьэрыптэкъым ар. Ауэ мыхьэрып пэтрэ итӏанэкӏи хьэрыпхэр кӏэлъымысыну апхуэдэу щӏэныгъэ бгъэдэлът. Тӏэйб. Мыдэу жаӏэж илъэсым зэ къриубыдэу тӏэ дахэӏейуэ тхэуэ щытауэ жаӏэ. Хъэтӏ дахэ иӏэу щытауэ жаӏэ. Къурӏэн итхкӏи. Къурӏэныр къритхыкӏт дахэӏейуэ. Итӏанэ и къеджэкӏэхэри игу хъуамкӏэ тритхэжт. Тэфсирхэри тритхэжтыж. Мис ар ищэтыж, илъэс псом хурикъут жаӏэ. Абы къыфӏэкӏри, абы ирипсэут. Илъэс къэс зэ итхт ауэдэуи, акӏэ щӏэныгъэ ӏуэхум иужь итт. Итӏанэ гурыхуу, хуабжьу гурыхуу щытащ, акъылыфӏу щытащ. Емызэшыжу щӏэныгъэм етауэ щытащ. Итӏанэ итха тхылъхэми и тхыкӏэхэр тыншу, къыбгурыӏуэу, мис ауэдэу щытщ. А нэхъ щӏэныгъэ нэхъ гугъу дыдэхэри тыншу къыбгъэдилъхьэ хуэдэу щытщ. Тхылъ итхахэм я бжыгъэр 193 щӏигъуащ. Дапщэ? Тхылъышхуи зэщэрэ том бжыгъэ хъуи яхэтщ, абы нэхъ цӏыкӏуи яхэтщ. Фикъхым, хьэдисым, тэфсирым, Къурӏэным и къеджэкӏэм, усул фикъхым, гьэкъидэм, щӏэиным, абы зэреджэ щӏэиным, фэраӏидкӏэ, мис ахэм, тхыдэм, бзэм, бзэм ехьэлӏауэ тхылъ куэд ӏей итха. Лэкнэуи, щӏэныгъэлӏым жеӏэ. И тхылъ хъуар псори ди хьэлэмэту щытщ, зытеухуа. Илъэс миным и щхьэм, нтӏэ илъэсищэ къэскӏэ Алыхь Тэхьэлам цӏыхухэм къахегъэкӏ иӏэ диныр къэзыгъэщӏэрэщӏэж. Мис апхуэдэу щытащ пхужыӏэнущ мыр, илъэс миным и щхьэм и дей. Илъэс миным и щхьэм и дей муджэддид зыхужаӏэм хуэдэу щыта пхужыӏэнущ. Цӏэрыӏуэ ӏейуэ щыта дунейм щыцӏэрыӏуэу щыта иджыри щыпсэууэ. Нобэ иджы къацӏыху дунейм щыцӏэрыӏуэу щытщ. Дунейм щехыжат Мэккэ къалэ дэсу. 1070 гъэм. Мэккэ щалъхьэжа зэрылӏар Мысыр, Мысырым и щӏэныгъэлӏхэм щызэхахым, Азхьэрым и дей нэмэз щытращӏащ. Салатул гаиб зыхужаӏэм хуэдэу, куэд ӏей зэхуэсыр. Щымылъу езыр жыжьэ щыӏэу, ауэдэ нэмэз тращӏауэ щыта, ауэдэу цӏэрыӏуэт и щӏэныгъэри ящӏэти. Тэмэм? Мис ара зэпкърызыхыжа мыр Алыхь, мызэджэныр Алыхьым жиӏэу щытмэ. Аращи, тхылъым и лъабжьэм и цӏэр Ан-Нукъая. Нукъая жиӏэмэ зыгуэрым къыхэха, зыгуэрым фӏыуэ къыхаха жиӏэура и купщӏэ. Мыдрейр Фэтхь Баб Аль-Инае. Тэмэм? Акӏэ тхылъым щӏедзэ. Щӏэддзэрэ амэрэ? ӏуэху зиӏэ къыфхэту щытмэ, е зыжеин къэкӏуа къыфхэтмэ, а? Фыхуит Тхьэм жиӏэмэ, ауэ модэу мащӏэу фӏэкӏа демыджэу Хъунукъым, нэхъыбэ деджэн хуей. Фэдэ-уэдуи зэбгъэзахуэ. ӏуэху зиӏэр ущӏижыну хуитщ, абы емыкӏуи нэгъуэщӏи хэлъ. Тэмэм? Ауэ дэ деджэну, а? طيب. Аращи, Аль-Къари и пэублэ псалъэ. بسم الله الرحمن الرحيم жери адэкӏэ жеӏэ. Алыхьым фӏыщӏэ худощӏ. Аллахь Тэхьэлэу щӏэныгъэлӏхэр, бегъымбархэм щӏэин къащӏэнар къызыхуэнахэм. Ауэдэу зыщӏам фӏыщӏэ худощӏ. Хьэдисым къыщокӏуэ дэ ар. Бегъымбархэм зыри къагъэнаӏым. Атӏэ къагъэнар сыт? Щӏэныгъэ. Ар зыӏыгъри, зезыхьэри, къезыхьэкӏри щӏэныгъэлӏхэра. Мис ауэдэу зыщӏа Аллахь Тэхьэлэм фӏыщӏэ худощӏ. Щӏэныгъэлӏхэр ауэдэу зыщӏам. Уэлий щыӏэхэм икӏи уэлийр Алыхьым фӏыуэ къилъэгъуар ара? Ахэми я къахихауэ щӏэныгъэлӏхэр зэрищӏар абы теухуауэ фӏыщӏэ Алыхьым худощӏ. Нтӏэ, цӏыхур уэлий хъун папщӏэ щӏэныгъэ бгъэдэлъыныр щыӏэ? Щӏэныгъэлӏ гуэрым жиӏауэ щыӏэ, Аш-Шафиӏи си гугъэ сыщымыуэмэ, щӏэныгъэлӏхэр мыуэлиймэ, хэт уэлий хъуфыну, жери. Кӏуэ, щӏэныгъэлӏ псори уэлийм, мы щӏэныгъэлӏ гуэри уэлийуэ щыӏэнкӏэ хъун, ауэ щӏэныгъэм щыщ гуэр хэлъыну ӏэмал имыӏэу. Щӏэныгъэншэ зыри уэлий хъуну. Мис апхуэдэ цӏыхухэм мэлэӏичу уафэм щыӏэхэри къыхуолъаӏуэ, яни къыщотхъухэ, фӏыщӏэ къыхуащӏ. Псым хэс бдзэжьей нэгъунэ ахэм икӏи щытхъу псалъэ къапсэлъ. Уэгум ит бзухэри ауэдэщ. Мыдкӏэ ди бегъымбарым, алейхи сэлату уэсселам, сэлат, сэлам къыхудохь. Ари зэдгъэтхыжын абы къикӏрэ. Адэкӏэ доӏэбэри Алыхь Тэхьэлэм и гущӏэгъум щыгугъущ. Алыхь Тэхьэлэм ежалӏэ Али ибн Султан Мухьэммэд Аль-Къари Аль-Хьэнафи жеӏэ, жери къыщӏедзэ. Лӏо жиӏэр цӏыху гурыӏуэ зыбгъэдэлъхэм ящӏэщ. Фикъ щӏэныгъэр щӏэныгъэхэм я нэхъ нэхъыщхьэ дыдэу зэрыщытырщ. Кӏуэ нэхъыщхьэр, абы нэхъ нэхъыщхьэж гуэри щыӏэщ. Сыт щыӏэр? Акъидэр. Ауэ мыр икӏи абы къыбгъэдэт, занщӏэу и лъабжьэм къыщӏэт жыпӏэ хъуну, е мыбы икӏи акъидэ ӏуэху гуэрхэри хэбгъэхьу щытмэ, мис итӏанэ псом нэхъыфӏ жыпӏэ хъуну. Мис апхуэдэу щытщи, итӏанэ мы фикъ щӏэныгъэр цӏыху псоми яхуэгъэзащ, псори махуэ къэс хуэныкъуэу щытщ. Апхуэдэу щыщыткӏэ елӏэлӏэн хуейщ. Елӏэлӏэн хуей. Аллахь Тэхьэлэми Къурӏэным зэрыщыжиӏауэ, муслъымэнхэм ящыщ зы гуп дэкӏамэ, зы гуп къренэ, еджэну. Еджэу, фикъ зрагъэгъуэту, модрейхэм къагъэзэжа иужькӏэ зрагъэщӏар абыхэм икӏи ирагъэщӏэжын папщӏэ, жери. Щыӏэ апхуэдэ аят? Сурэт ат-Тэубэм щыщщ ар. Нэгъуэщӏ аяти щыӏэ. Мы аятхэр дэ зэхэтхауэ дгъэкӏуащ фикъ зыбгъэдэлъым папщӏэ, жери. Фикъ псалъэр щыбгъэтыжым щытауэ щыта къикӏыр. Диныр псори. Къыбгурыӏуэн жиӏэрат, а? Къыбгурыӏуэн. Ара абы и лъабжьэр, мыбдеж ара абы къыщикӏыр. Итӏанэ бегъымбарым саллаллаху алейхи уэсэлэм жиӏауэ щыӏэщ. Ар Бухари дей итщ, Муслим дей итщ, Муснад Ахьмэдым итщ. Аллахь Тэхьэлэм зыгуэрым фӏы хуищӏэну мурад ищӏмэ, диным хищӏыкӏыу ещӏ, жиӏэу цӏыху. Диным хищӏыкӏыу ещӏ. Дэ къигъэсэбэпа псалъэр фикъхра, яни фикъхым хищӏыкӏыу ещӏ. Моди щыӏэщ. Ауэ мыр хэти хьэдис даиф жеӏэ, ауэ даиф пэтрэ къэзыӏуэтэжахэр зэрыкуэдым папщӏэ зеӏэт жери. Лӏо жиӏэр, зы щӏэныгъэлӏыр, яни фикъхым теухуауэ ӏуэху хэзыщӏыкӏ зырщ. Шейтӏаным нэхъ къытохьэлъэ, жи. Модрей ибадэт къудей зылэжьу мин нэхърэ, жери. Мин нэхърэ. Модуи къаӏуэтэж Ибн Аббас къиӏуэтэжауэ Бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам жиӏауэ. Лӏо жиӏэр, сэ си ӏумэтым цӏыху къахэкӏынущ, диным хуеджэу, Къурӏэным еджэу, модуи жаӏэ. Иджы унафэщӏхэм я дей дыкӏуэнщи, я дунейм теухуауэ, ани мылъку теухуауэ, мылъку гуэр зэдгъэгъуэтын, ауэ ди дин теухуауэ я гугъи тщӏынкъым, ди гугъи къедгъэщӏынкъым, жаӏэу. Ауэдэ зэи къэхъунукъым, ауэдэ щыӏэкъым. Ауэдэ щыӏэкъым. А тӏур пхузэкӏэщӏэчынукъым, атӏэ я дунейм ухыхьамэ, уи динри абы дэкӏуэнущ, жиӏэурэ. Ауэдэ щыӏэкъым. Жыг банэм, банэ фӏэкӏа къызэрыпамыхым хуэдэ къабзэу. Ауэдэ къабзэуи а унафэщӏхэм я гъунэгъуу щытым абыхэм къабгъэдихыну гуэныхьщ, жери. Мыр мыбдеж дей къыщӏихьар мы щӏэныгъэлӏым дауикӏи къыхигъэщыну хуейуэрэ цӏыхум щӏэныгъэ зи гугъу тщӏыр щӏэныгъэу Аллахь Тэхьэлам папщӏэ зрагъэгъуэтара зэра псапэ къызэрыкӏри Аллахьым и арэзыныгъэ къызыхэкӏри. Мырауэ дуней ӏуэху папщӏэ, мылъку ӏуэху папщӏэ е къулыкъу папщӏэ зрагъэгъуэт щӏэныгъэр ар абы щыщым. Зэрат езы дыдэм жиӏэу щыта Али Аль-Къари, ди адэм хуэдэу къызжиӏэу щытащ. Щӏэныгъэлӏ ухъуну сыхуейкъым сэ уэ жиӏэт, къызжиӏэт. Щӏэныгъэлӏ ухъумэ, унафэщӏхэм я бжэӏупэм укъыщыщӏидзынкӏэ сошынэ жиӏэт. Абыхэм я бжэӏупэм ӏуту укъыщӏидзынкӏэ сошынэ жери. طيب. Мыткӏэ нэгъуэщӏ хьэдис щыӏэщ. Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам жиӏауэ Тирмизи тхылъым итщ. Щӏэныгъэлӏым щӏэныгъэлӏыр модрей гьибадэт зылэжьым зэрефӏакӏуэр, зэрынэхъыфӏыр сэ Пейгъэмбарым жиӏэурэ саллаллаху алейхи вассалам. Сэ фэ фщыщу нэхъ зи лэжьыгъэ нэхъ мащӏэм сызэрефӏакӏуэм хуэдизкӏэ йофӏакӏуэ мори жиӏэщ. Къывгурыӏуа къикӏыр? А? Къикӏыр вгурыӏуа? Къызгурыӏуа хэт зыри? А? Абыхэм я зэхуакум дэлъыр жиӏэурэ сэ Пейгъэмбар саллаллаху алейхи вассалам а сахьабэхэм щыщу зи лэжьыгъэкӏэ нэхъ мыхьэнэншэу, нэхъ мащӏэу яхэтымрэ сэрэ ди зэхуакум дэлъым яни дызэрызефӏакӏуэм хуэдиз дэлъщ модрейхэм я зэхуакум жери. Щӏэныгъэлӏымрэ модрей ауэ сытми гьибадэт ӏуэху зылэжьымрэ. Ауэ дауикӏи щӏэныгъэлӏым деж зи гугъу ищӏыр щӏэныгъэм щӏэныгъи бгъэдэлъу, Алыхьми бгъэдэту. Дауэдэу щытрэ модрей гьибадэт зылэжь жиӏэми къригъэкӏыр щӏэныгъэ тӏэкӏу бгъэдэлъу, ауэ мобы нэмысу жиӏэурэ. Ар ауэдэу щыщытыр щӏэныгъэм и сэбэпыр цӏыхум езым и дей къыщынэ къудей мыхъуу, нэгъуэщӏхэми сэбэп яхуэхъури ара. Цӏыхум щӏэныгъэ зригъэгъуэтам и дей езыми хэлъщ, нэгъуэщӏхэми яхелъхьэ. Ауэ гьибадэтыр нэмэз зыщӏыр езым ещӏри езым дей къэнэжурэ. Араӏэ? Ар аращ. Итӏанэ щӏэныгъэр, щӏэныгъэ зэгъэгъуэтыныр е фард айн, е фард кифае, ауэдэу егуэш. Ауэ модрей гьибадэтыр фарзым нэмыщӏу щыӏэхэр нафилэм хеубыдэ. Аращи, моитӏур здэхъуну. Итӏанэ щӏэныгъэншэр щӏэныгъэлӏым хуэныкъуэращ. Мобы къызэрыжиӏэм хуэдэу мыр Алыхьым хуэлажьэращ. Аитӏур дауэ зэхуэдэ зэрыхъунур? Мис аращ щӏыжаӏэр къемэт махуэм и дей шэхидхэм я лъымрэ щӏэныгъэлӏхэм я шэкъэмрэ зыпашэчынурэ щӏэныгъэлӏхэм я шэкъэр иришэхынущ жаӏэ. А? Зэхэфха ауэдэ? Ар хьэдис хуэдэу жызыӏэ щыӏэ, ауэ хьэдискъым ар, пэжкъым хьэдис. Ар ауэдэу щытщи, щӏэныгъэлӏхэм я шэкъэр а илэжьахэм и нэхъ мащӏэ дыдэр аращ, жеӏэ. Абы нэхъыбэ ялэжьащ. Ар нэхъ мащӏэ дыдэ пэтрэ итӏанэ икӏи модрейм мыуэду поув, жери. Сытым икӏи дэ дджыну щӏэныгъэр хьэлэл хьэрам ехьэлӏарэ, хъунурэ мыхъунурэ зэхэзыдзрэ, ауэдэм дауэ икӏи псори хуэныкъуэ, псори хуэныкъуэ. Махуэм нэху укъекӏымэ жэщ хъухукӏэ ухуэныкъуэ абы, урохьэлӏэ дакъикъэ къэскӏэ. Ауэ итӏанэ икӏи мыри жиӏэжын хуей, Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам и псалъэр цӏыхум щӏэныгъэ зригъэгъуэтрэ, а щӏэныгъэ зригъэгъуэтам къыхэкӏыу мы дунейр нэхъ къыфӏэмыӏуэхуу мыхъуауэ щытмэ, ауэдэр Алыхьым нэхъри пэжыжьэ хъуауэращ, жеӏэ. Алыхьым нэхъри пэжыжьэ хъуауэращ. Мис апхуэдэ хьэдис къаӏуэтэж, ауэ ар икӏи даиф зыхужаӏэм щыщщ, ауэ итӏанэ икӏи мыуэдэ ӏуэхухэм и дей къэпсэлъ хъунущ ар Тхьэм жиӏэм. Тэмэм? Хъер, куэд за Тхьэм жиӏэу щытмэ. Абы дыкъызэтеувыӏэн, дэрс къакӏуэм пытщэжын Алыхьым жиӏэу щытмэ, нэхъыбэ жытӏэмэ, зэхэпхыжынукъым. Зэрыжаӏэу цӏыхухэм зэрепсэлъэну я нэгур къыпхуэгъэзауэ щытыхукӏэ. Дэ ди нэгур хуэгъэза, ди нэр тепӏами жытӏэу طيب аращ Тхьэм жиӏэмэ дыкъызэтеувыӏэн. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين.